Oke guys, ini dia seluruh alat produk Anchor yang kita unboxing tadi. Memang harga itu tidak pernah bohong, ada harga ada kualitas. Jadi ini tadi yang kabel adaptor sekaligus menjadi power bank merek Anchor. Dia big quality-nya sangat bagus, ini tebal nggak berat juga. Ada dua port USB dan satu buah micro USB di sini. Dan di sini kabel powernya, di sini kepalanya. Terus kita dapat pouchnya juga nih. Ini ada tas kecilnya untuk tempat power bank kita. Dan kita dapat micro USB-nya ini. Kemudian ini juga yang tadi kabel type USB-C ke kabel lightning. Ini juga kita dapat portnya. Maaf, kita dapat pouchnya juga nih. Dan ini yang terakhir kabel micro USB biasa. Oke, mantap.